Irang satu sampel peminang yang cukup dipopulerkan oleh Oji yang berjudul Batu Tagak. Lope nandari telo sikabu dilimbuti jogunuang singgala balika desa nyotigo Batu Tagak takkan aju mande basa bala mande dahulu lai taraga denai dak pula dak basuh ayah jebundo tapi kini sadang sangsaro takkan nama so denai kapai bundo malah pendenai joibo hati basa bala mande mananti di Batu Tagak nantikan denai Lope nandari telo sikabu dilingkuang bukit jogunuang singgala balingka desa nyotigo
batu tahaga takkan najur. Mande basa bala mande dahulu lai taraga genai dak pula dak basuh ayah jobundo, tapi kini sadang sansaro. Takkan nama so denai kapai bundo malah pedenan doi hati. Nantikan dena